Si no sabes auscultar los pulmones, no te vayas, que hoy te voy a enseñar. Lo primero que necesitas saber es que el ruido pulmonar normal se llama murmullo vesicular. Los ruidos patológicos se conocen como sibilancias o crepitaciones. Podemos auscultar el tórax anterior o el posterior, y para ambos se recomienda auscultar el tórax desnudo para poder tener una exploración física de calidad. Vamos a comenzar con la auscultación pulmonar posterior. Para esto le vamos a pedir a nuestro paciente que se agarre los hombros y se incline un poco hacia adelante, así de esta manera, para mejorar la calidad de la auscultación. Posterior le pediremos a nuestro paciente que inhale y exhale una vez que hayamos colocado el estetoscopio en los focos de auscultación pulmonar. Una vez que hayamos terminado la auscultación posterior, podemos seguir con la auscultación del tórax anterior. En este caso le pedimos a nuestro paciente que inhale y exhale cuando sea necesario, y colocaremos de nuevo el estetoscopio en los focos de auscultación pulmonar de anterior. Y si no encontramos nada normal en la auscultación, se puede decir que el paciente no presenta ruidos pulmonares anormales o patológicos. Y así es como hoy aprendiste a auscultar.